Cortita la pausa porque hay que aprovechar a nuestros invitados, así es que de lleno nos vamos inmediatamente a escucharte de nuevo cantar, Oye, amigo. gracias. Esta canción es un cover de una cantante brasilera que admiro muchísimo, que lamentablemente perdió la vida, igual que Sé que muchos artistas que curiosamente han fallecido a los 27 años. Han sí, habido varios. sí, varios. A ella le tocó lamentablemente fallecer a los 27 años, pero hizo muchos hits en Brasil, fue muy famosa y lo sigue siendo. Marília Mendoza se llama. Y este tema me caló, de verdad, me encantó y le hicimos una versión. Aldo Garay también acá está metido en la versión en español. Él estuvo 11 años en Brasil, por eso pudo traducir muy bien Ah, claro, esta, claro. al dedillo. Y tiene toda la esencia y con la guitarra y toda la cosa. Así que hicimos esta versión en español y de verdad quedó muy, muy, muy linda. Así que espero les guste. Vamos, dice así. Hey, no hay vuelta ya que darlo ves. A lo mejor ya te cansé. Prepárate que me voy preparando. Que cuando tú te vas ya he regresado. Y todo ese camino me lo sé. Si no me engaño ahora me dirás me iré. Lo segundo es que no quieras responder. Lo tercero es querer volver. Lo que siento en mí también te va a doler. Deja ya de hacerte la importante. Basta de pensar que vas delante. Tratarás de abrir la puerta de este amor cuando tire la llave a la basura. Deja ya de hacerte la importante. Basta de pensar que vas adelante. Y cuando te des cuenta ya pasó. Conmigo tú no juegas, no, mi amor. Todo ese camino me lo sé. Si no me engaño ahora me dirás me iré. Lo segundo es que no quieras responder. Lo tercero es querer volver. Lo que siento en mí también te va a doler. Deja ya de hacerte la importante. Basta de pensar que vas delante. Tratarás de abrir la puerta de este amor cuando tire la llave a la basura. Deja ya de hacerte la importante. Basta de pensar que vas delante. Y cuando te des cuenta ya pasó. Conmigo tú no juegas, no, mi amor. Y cuando te des cuenta ya pasó. Conmigo tú no juegas, no, mi amor.